КӀалъалеб буго МахӀачхъала. РочӀами, хӀурматиял радиолъухъе кколел. Жакъа ккола рузман къо, 6-абилеб июнь, ГӀинтӀаме цӀиял харбазухъ. Телевизоралъ бихьизабунги, радиоялъ бицунги нужеда лъалеб батила арбагь къоялъул радал ЦӀунтӀа районалда ккараб автоавариялъул хӀакъалъулъ. Гьелъул хӀасилалда ккана хваралги, хабар лъачӀого тӀагӀаралги. Цо-цоял мадугьалихъ бугеб ЦӀумада районалъул Агъвали больницаялда сахлъизарулел руго. Гьелъул хӀакъалъулъ районалъул больницаялъул бетӀерав врач Анам Дибирасулаевас МагӀарул радиоялъе гьадинаб баян кьуна. 5 сон тӀубараб лъимер буго. 40 чӀужугӀаданлъул буго, 40 сон, цоялъул буго 21 сон. Значит, лъимер уже цо дагьаб мадаралда бачӀана, средний тяжесть абизе бегьула лъимералъул. Второй режим буго чиясулги, гьанже нижеца снимкабиги рахъана, кинаб жоги гьабуна, гъовги стабильно вуго гьанже, добаги хӀинкъулго жо гьечӀо. Цинги цояй чӀужугӀадан 21 сон бугей гӀадан йиго гьей, гьей уже нормально рачӀана, состояние удур буго гьелъул, батӀа гьедин опасение гьелъул гьечӀоха, цинги цоги чӀужугӀадан йиго, тоже 23 буго, цо дагьаб жеша, гьей цо дагьаб захӀмат буго. Цо лъимер доба нухдего, гьез дандиндалха кӀиго скорый помощьги бачун. Данде рачӀана, военныял рачӀана гьелги рачун. РачӀана мех, доб лъимер хун букӀана уже, цо лъимер. Гьеб лъимер букӀана, лъагӀел бачӀо лъимер букӀана, гьеб уже хун букӀана. Микьго чи гӀурус жанигун уже гъанкъана гъол. Гьениса буго щуго лъимерги, лъабго кӀудиял чагӀи руго гьенир гъанкъаразул гьоркьор. Къайилъан ратун руго, ичӀгоялдасан щуго ратун, ункъо чи ватун гьечӀо, цинги нижеца сон больницаялда рачун, анлъго чи нижеца гьаниб бегьизабуна, цинги доба через МЧС, добаги ахӀун, цинги дозул дов генералцин вачӀана гьанив, гьезда хадув. Генерал МЧС вачӀана хадув, цинги гьейги вачӀун кӀиго лъимер нижеца бехе битӀана. Цинги ункъо чи вуха нижехъа, цо лъимерги гьей лъабго. Хъулухъги щола буго гьезие, камура даруги гьечӀо, кинаб жо буго гьезие. Автоавариялъул хӀасилалда эменги лъимерги бакӀалдаго хвана. ЗахӀматго лъукъарай лъималдул эбел МахӀачхъалаялъул больницаялъул цоялда сах гьаюлей йикӀана, врачазда кӀвечӀо гӀажал нахъчӀвазе. Дагъистаналъул бетӀер Рамазан ГӀабдулатӀиповас авария ккеялдалъун хваразул гӀагарлъиялда гъваридаб пашманлъиялдалъун зигара бана, республикалъул хӀукуматалда тӀадкъана къварилъуде ккаразе кумек гьабизе. 5-абилеб июнь республикалда чӀегӀер бараб къолъун лъазабуна. Дагъистаналъул хӀукуматалъул председателясул заместитель Рамазан Жафаровас тӀобитӀараб гӀурхъулъ рорчӀарал ишал лъазариялъул, гьелъул хӀасилал лъугӀизариялъул ва цӀадул балагьалдаса цӀуниялъул хӀукуматалъул комиссиялъул данделъиялда гьоркьоб лъуна хӀухьбахъиялъе гӀадамал данделъулел бакӀазда, лъималаз риидалил хӀухьбахъи гьабулел лагеразда хӀинкъи гьечӀолъи букӀинабиялъул суал. Россиялъул МЧС-алъул Дагъистаналъул бетӀераб управлениялъул цӀаккиялда хадуб хъаравуллъи гьабиялъул управлениялъул начальник Юсуп Супьяновас бицана, цӀаккиялъул хӀинкъи цӀикӀкӀараб риидалил заманаялъ рохьахъ ва цогидалги бакӀазда талихӀ къосарал лъугьа-бахъинал ккунгутӀиялъе гьарулел тадбиразул. 2014-абилеб соналъул араб щуго моцӀалъан, абуна Юсуп Супьяновас, гӀадамаз гӀумру гьабулел рукъзабахъ цӀаккиялъул 205 батӀи-батӀиял лъугьа-бахъинал ккана. Гьелъул хӀасилалда анкьго чи хвана. Гьабураб материалияб зарал 21 миллионгин 691 азарго гъурщиде бахана. Гьебго суалалда тӀасан кӀалъазе вахъарав бетӀераб управлениялъул отделениялъул начальник МухӀаммад НурмухӀаммадовас лъазабуна, риидалил хӀухьбахъиялъул заманалда лъималаз хӀухьбахъи гьабизе ругел лагеразда ва цогидалги бакӀазда цӀаккиялда хӀинкъи бугеб бакӀазул хал гьабунилан, гӀунгутӀаби лъазарунилан ва гьелда тӀасан бакӀалда тадбирал гьарулел ругилан. Данделъиялъул хӀасилалги гьарулаго, республикалъул хӀукуматалъул председателясул заместитель Рамазан Жафаровас гьеб суал хъинтӀулел министерствобазул, ведомствобазул ва цогидалги гӀуцӀабазул нухмалъулезда лъазабуна, рихьизарурал гӀунгутӀаби тӀагӀинариялъе хехаб заманаялда тадбирал гьареян, гьеб суалалде цоги нухалъ тӀадруссине ругилан. ХӀалтӀул-сапаргун республикалъул бетӀер Рамазан ГӀабдулатӀипов щвана Дербент районалде. Хал гьабуна рехсей гьабулеб районалъул геджух магӀишаталда Израилалъул къагӀидаялда цӀолбохъанлъиялъул цӀиял ахаллъаялъул хӀалтӀи гӀуцӀун бугеб куцалъул. Рамазан ГӀабдулатӀиповас лъикӀаблъун рикӀкӀана цӀолбол ахаллъаялъул Израилалъул къагӀида магӀарухъги ахаллъиялда хӀалтӀизабизе. Рехси гьабулеб магӀишаталъул ракьалда 1645 гектаралда цӀиял ахал чӀана Дербенталъул чагъир гьабулеб заводалъ. Заводалъ Израилалъул АИК Агросистем фирмаялъулгун къотӀи-къайги гьабун, гьелъ гӀисинккун ракьалъалъаялъе лъин цӀунулеб хӀор, насосалъул ва фильтрациялъул станцияби ран руго. Республикалъул бетӀерас ва цадахъ ругел гьалмагъзабаз хал гьабуна гьел хӀалтӀиялъул. Рамазан ГӀабдулатӀиповас лъазабуна дагьаб цебе Россиялъул хӀукуматалъул председатель Дмитрий Медведевас Краснодар краялда тӀобитӀараб данделъиялда цӀибилгӀизабиялъул ва гьелъул нигӀматал гьариялъул цебетӀеялъул Дагъистаналъул хӀалбихьи лъазабизе кколилан. ХӀакъикъаталдаги жакъа Дербенталъул чагъир гьабулеб заводалъул хӀалбихьиялдасан цогидал предприятиязги мисал босизе кколаян абуна республикалъул бетӀерас. Гьеб хӀалтӀуде гӀахьал гьарун руго гьединго Дербенталъул коньяк гьабулеб комбинат, Избербашалъул завод ва цогидалги предприятияби. Республикалъул бетӀерас лъикӀаб хӀалтӀухъ баркала загьир гьабуна Израилалъул АИК фирмаялъе ва хьул гьабуна хадубккунги цадахъ хӀалтӀиялъ лъикӀал хӀасилал кьезе рукӀиналда. Гьебго къоялъ Дагъистаналъул бетӀер Рамазан ГӀабдулатӀипов ва гьесда цадахъ рукӀарал гьалмагъзаби щвана Избербаш чогърол ва коньяк гьабулеб заводазде. Хал гьабуна производстволъул цехалъул, лъай-хъвай гьабуна хӀалтӀул технологиялъул ва гьарурал нигӀматал цӀунулеб бакӀалъул. ХӀалтӀул сапаргун Дагъистаналда вукӀана Россельхозбанк акционераб обществалъул правлениялъул председателасул заместитель Кирилл Лёвин. Дагъистаналъул хӀукуматалъул председатель ГӀабдусамад ХӀамидовасда цадахъ гьев щвана ва гӀахьаллъана Хьаргаби районалъул КӀикӀуни консервазул заводалъул цӀияб цех хӀалтӀизе биччаялъул рохалилаб лъугьа-бахъиналда. Гьаб заманалда техникалдалъунги технологиялдалъунги хьезабураб рехсей гьабулеб предприятиялъ къватӀибе биччала ва халкъалъ гъираялда росула 15-ялде гӀагарун батӀи-батӀиял пихъилгун овощазул тӀагӀамал сокал. БатӀи-батӀиял конкурсазда, выставка-ярмаркабазда, регионазда гьоркьосел ва Россиялъул, гьединго халкъазда гьоркьосел халгьабизда КӀикӀундерил заводалда риччалел нигӀматал мустахӀикълъана меседил ва цогидал медалязе. Сапаралъул заманалда гьединго Кирилл Лёвин гӀахьаллъизе вуго агропромышленнияб комплекс кредитаздалъун хьезабиялъул ва республикаялда инвестициязул кӀвар цӀикӀкӀарал проектал гӀумруялде рахъинариялда рухьарал суалал гьоркьор лъолеб данделъиялдаги. Дагъистаналъул росдал магӀишаталъул министерстволдасан щварал баяназда рекъон, республикаялда гӀикъинлъул кампания ахиралде щвана. Дагъистаналъул гӀиял рехъаби 2 миллионгин 500 азарго кьегӀералъ цӀикӀкӀана. Гьоркьохъеб хӀисабалда щибаб 100 эбелалда хадуб цӀунун буго 93 кьегӀер. Цебесеб соналъул гьебго заманалде данде ккун, исана щвараб тӀинчӀ 3 проценталъ цӀикӀкӀана. ЛъикӀ хӀалтӀана Шамил, Лаваша, Хунзахъ, Гумбет, Ахти, Гъуниб ва цо-цо цогидалги районазул гӀияхъаби. Республикаялда ахиралде щолеб буго хасалил гъутабазулгун къолъиги гьабун, риидалил мучӀдузе гӀи гочинаби. Гьезул цӀикӀкӀарасеб лъелго гочинабулеб буго. Республикалъул экономикалъул министр Раюдин Юсуповги, ГӀахьвахъ районалъул муниципалияб гӀуцӀиялъул бетӀер ИсмагӀил МухӀаммадшариповги, кӀиябго рахъалъ цогидал хӀалтӀухъабиги гӀахьал гьарун, экономикалъул министерстволда хал гьабуна Дагъистаналъул хӀукуматалъги муниципалияб гӀуцӀиялъги гьарун рукӀарал къотӀи-къаял тӀуразариялъул. Данделъиялъул хӀасилалги гьарун, министрас лъазабуна налогал ракӀариялъул план районалъул муниципалитеталъ щибаб моцӀалъго жиндир заманалда министерствода кьезе кколилан. Дагъистаналъул хӀукуматалъгун цадахъ гьабун букӀараб къотӀи-къай тӀубазаби, гьелъул нухмалъи хӀисабалде боси, гьеб букӀине ккола районалъул муниципалитеталъул администрациялъул ва гьелъул цогидалги гӀуцӀабазул хӀалтӀул программалъун. Гьеб тӀубазабиялъул баян республикалъул бетӀерасухъе щвезабизе бугоян абуна хадубги Раюдин Юсуповас. ИсмагӀил МухӀаммадшариповас гьабураб кумекалъухъ, малъа-хъваязухъ министерстволъе баркалаги кьун, муниципалитеталъул хӀалтӀухъабазе гьенирго тӀадкъаял кьуна. Республикалъул бетӀерасул хайир кьолеб росдал магӀишат ва «Предприниматель — Дагъистаналъул хӀуби» проектал гӀумруялде рахъинариялъул мурадалда Гумбет районалда тӀобитӀана наихъабазул данделъи. Жакъа рехсей гьабулеб районалда гьеб гьуинаб нигӀмат кьолел хъизамазул къадар 7810-язде бахуна. Наихъанлъи цебетӀеялъул нухазул ва ресазул бицана районалъул цевегосев наихъан УхӀумасултан МухӀаммадовас. Гьесго лъазабуна, жакъа захӀматаб кризисалъул заманалда гьеб магӀишат цебетӀезабиялъе пачалихъалъул кумек хӀажат бугилан. Гьенибго УхӀумасултан МухӀаммадовас лъазабуна профтехучилищеялъул цоялда наихъаби хӀадурулеб отделение рагьиялъе квер бакъулеб бугилан. Хадубккун гӀелмияб кьучӀалда наихъанлъи цебетӀезабиялда хӀалтӀизе руго гӀолохъанал специалистал. Данделъиялда гӀахьаллъана ва кӀалъана районалъул администрациялъул бетӀерасул заместитель ХӀайбулла ГӀабдурахӀмановги. Цебеккун лъазабухъе, сон МахӀачхъалаялда рагьана халкъазда гьоркьосеб фольклоралъул анлъабилеб фестиваль. Россиялъул батӀи-батӀиял регионаздасанго гӀадин, рехсей гьабулеб фестивалалда гӀахьаллъулел руго Алжиралдаса, Египеталдаса, Турциялдаса, Азербайжаналдаса, Франциялдаса, Словакиялдаса ва цогидалги пачалихъаздаса фольклоралъул коллективал. Жакъа 100 сон тӀубала пачалихъияв ва общественныяв хӀаракатчи, мунагьал чураяв ТӀанусиса Шагьрудин Шамхалов гьавуралдаса. Гьоркьохъеб ва чӀахӀияб гӀелалъул гӀадамазда лъикӀго лъала Шагьрудин Шамхаловги гьес нахъа тараб гьайбатаб захӀматалъулаб нухги. ГьитӀинго гьев хутӀана эбел-эменги гьечӀого бесдаллъуда. Тарбия кьуна Буйнакскиялъул лъималазул рокъоб, цӀалана рекьарухъабазул лъималазул школалда. Шагьрудин Шамхалов гӀумруялъго цӀалулев вукӀанин абизе бегьула. ГӀемерал соназ Шагьрудин МухӀаммадович Шамхаловас нухмалъи гьабуна Дагъистаналъул Совнархозалъе, хӀалтӀана республикаялъул хӀукуматалъул председателасул заместительлъун, Дагъистаналъул Верховный Советалъул Президиумалъул председательлъун. 2000-абилеб соналъул 14-абилеб декабралда Шагьрудин Шамхаловасе Аллагьасул къадар щвана. Шагьрудин МухӀаммадовичасул гӀемерал рукӀана гьудулзаби. Гьезул цояв ккола Хунзахъа МухӀаммад Махулов. ХӀалтӀулеб заманаялда, хириял радиялъул гӀенеккулел, Хунзахъ районалде вачӀана ТӀануса Шагьрудин Магомедович Шамхалов. Фельдъегерьлъиялъул хъулухъ тӀубазабизан абун. ВачӀараб къоялдаса нахъе Шагьрудиница цӀакъ кутакал жигар бахъана, гӀолохъаби политический, экономический иш церетӀезабиялде гӀахьаллъизабизе. Бищун кутакал жигар бахъана Шагьрудиница, нилъер гӀолохъабазда гьоркьосан бажари бугел лебалал спортсменал ралагьизе. Хъаладухъ гӀемерисеб заманалъ данделъараб мацала, хъаладухъ учреждениеги ругеб заманаялда Шагьрудиница цо къоялъ дун, Мурилов, Умаров, цогидал гьалмагъзабигун ругелалда абуна, гьаб хъаладухъ бугеб гьаб байданалдасан пайда щайилан нилъеца босуларилан абун. Гьаб байданалда тӀадилеб кидаго толгӀо гиргизазе кколила, футбол гьабун, волейбол гьабун абун. Гьеб суал райком комсомолалъги нилъеца данде бан, Шамхаловасул нухмалъиялда гъоркь нилъеца гьениб гьабуна волейбольная площадка. Гьеб площадкаялде данде тӀаде рачӀана цинги лъикӀал гӀолохъаби волейбол хӀазе. Гьелъул хӀасилалда Хунзахъ районалда букӀана цӀар рагӀараб волейбольная команда. Россиялдаго, Советский Союзалда бергьун, гьел соревнованиялъулъ Украинаялде ва цогидаб республикаялдеги ун букӀана. Гьениги бергьун рачӀана, гьенив вукӀана цинги лъикӀал волейболистал Ясулов ХӀажи, ТӀалхӀат, Атаев ХӀусен-ХӀажи. Гьел командас дугьаги бергьенлъи босун рачӀана. Гьелдаса нахъе Хунзахъ районалда букӀана цӀар рагӀараб волейбольная команда, Шагьрудинил гьунараллъун гьабураб, республикаялдаги ва Россиялдаги бергьараб. Шагьрудине бокьулаан гӀолохъабазул гьоркьоб цӀикӀкӀараб политический, творческий хӀалтӀи гьаризе. Гьелдаго сах Шагьрудин жигар бахъун вугӀана художественный самодеятельносталъул кружокал гӀуцӀун, хъаладухъ гӀолохъабаца театр лъезе. Гьединаб общественный хӀалтӀи гьабиялъ хӀасилалда Шагьрудин вихьизавуна жуго гьунар бугев, бажари бугев, грамотныяв, толковыяв, цинги хӀукуматги бокьулев патриот. Гьелъул хӀасилалда Шагьрудин ани хӀалтӀун вихьизавиялъун республикаялде вачун ана хӀалтӀи комсомолалде, комсомолдасан ана гъо Совет Министерствоялде, Верховный Советалде. Кинав чиясда гьикъаниги Шагьрудинил юморги, Шагьрудиница кьолеб гӀакълуги гӀадамаца къабул гьабулеб букӀана. ТӀануси росулъ гӀурав, магӀарулав, цӀар арав строитель социалистический магӀишаталда вукӀана нилъер районалда ва гьелдаса хадусаргиялда республикалда. Республикалда председатель Верховного Совета вугеб мехалъала, член бюро обком вугеб мехалъалаги, цӀакъ цӀикӀкӀараб кумек гьавулаан экономика нахъ хутӀарал районазе, экономический кумек гьавизе, цӀализе гӀадамал гьениб ритӀиялъе, гъозул жигар бижизайзе. ГьабсагӀаталда кикалда калам ккананиги Шахрудинил хӀакъалъулъ, ТӀануса Шахрудинищин авал гӀадамаца. Гьеб лебалав тӀадегӀанаб культураялъул цӀодорав, район бокьулев, республика бокьулев чи вана Шахрудин. Эс 100 сон тӀубаялъул цӀаралда дида ралде ккола цо памятник, яхъуни цо цӀар рагӀараб жо гьабизе ккелин республикалъул чагӀацайин. ТалихӀ кьеги гӀолохъазе Шахрудин гӀадинав спортсменаздасан мисалги босун, республикалда спортивный хӀалтӀи цебетӀезабизе. Спорталъул гӀумруялдасан. Дагъистаналъул пачалихъияб университеталъул студентазул волейболистазул команда бахъана Россиялъул студентазул командабазда гьоркьоб чемпионлъун. Калугаялда тӀоритӀарал къецазда гьелъ ракӀчӀараб бергьенлъи босана Ростовалъул ва Оренбургалъул командабазда тӀад. Финалияб дандчӀваялда Калугаялъул студентаздасаги бергьун, Дагъистаналъул команда мустахӀикълъана хӀурматияб кубокалъе, медалазе ва грамотабазе. Гъизла районалъул гьитӀинаб Орешевка росулъ тӀобитӀана гӀадатлъун батараб миллияб спорталъул фестиваль. 10 команда гӀахьаллъараб фестивалалъ гьоркьобе бачун букӀана спорталъул анкьго батӀияб тайпа: кварцӀцӀай, бакӀлъи борхи, халалъухъе кӀанцӀи, цо бохида кӀанцӀи, кверзул къуват борцин ва шахматал хӀай. Бергьенлъи босана Кардановский росдал спортсменаз. КӀиабилел ва лъабабилел бакӀал гӀахьал гьаруна Чернаевский ва Цветковка росабазул гӀолилаз. Гьел киналго мустахӀикълъана грамотабазе, призазе ва цогидалги къиматал сайигъатазе. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацалги яцалги. Щибаб рецц буго ТӀадегӀанав Аллагьасе, кинабго сверухъ бугебщиналда цадахъ гӀаданги вижарав ва гьединго салат-салам буго Аллагьас халкъ битӀараб нухалде тӀовитӀизе нилъехъе витӀарав нилъер хирияв МухӀаммад аварагасдаги, гӀалайгьиссалату вассалам, гьесул агьлуялдаги, тӀолалго асхӀабзабаздаги ва гьезул нухалда нахърилълъараздаги. Я дир вокьулев диналъул вац, дуда лъалищ щиб кӀолев ахирисев гьоболали? Дуда лъалищ гьес дудасан, мунгун дандчӀваялдасан, щиб къварагӀел тӀалаб гьабулеб бугеб? Дуда лъалищ гьес дудасан щиб мурадалда гьев духъе вачӀун вугевали? Гьев духъе дур боцӀи гӀарацалде хьуллъун вачӀун гьечӀо, яги квен-тӀехьалъухъ гӀахьаллъи гьабизе вачӀун гьечӀо, яги жиндирго налъи бецӀизе дудасан кумек тӀалаб гьабун вачӀун гьечӀо, яги дуца гьесие лъидасан бугониги кумек тӀалаб гьабиянги вачӀун гьечӀо, яги жиндаго гьабизе кӀвечӀеб хӀалтӀи рагӀалда бахъизабиян дуда гьаризеги гьев вачӀун гьечӀо. Гьев гьобол духъе вачӀун вуго цо хасаб хӀажат тӀубазе ва гьеб хӀажат тӀубаялдасан гьев нахъ чӀвазе, дудаги, дур агьлуялдаги, гӀагарлъиялдаги, тухум-кьибилалдаги ва дуниялда ругелщиназдаги хӀал кӀоларо. Мун рорхатал хъубузда жанив вугониги, къадалги щула гьарун, цӀуна-къайги гьабун ва дуца мунго цӀунизе кигӀан гӀемерал хъаравулзаби ккуниги, гьев духъе жанив лъугьун вачӀиналдасан лъиданиги нахъ чӀвазе кӀоларо. Духъе тӀадеги вачӀун, гьес жиндирго къварагӀел тӀубазабизе буго. Гьес духъе вачӀунелъул я изну босе кколаро, яги гьев тӀаде виччазавизе кумекчи къваригӀунаро, яги цебеккун къотӀи гьабун тезе кколаро. Гьев духъе бокьараб заманалда ва мун бокьараб хӀалалда вукӀаго вачӀине бегьула. Я мун хӀалтӀуда вукӀа, яги хъизан-лъималгун васандилев вукӀа, яги сапаралъ вукӀа, яги рокъов вукӀа, яги унта-шовкълъун вукӀа, яги сах-саламатго вукӀа, яги бечедго вукӀа, яги мискинго вукӀа, гьев духъе мун кив ва кин вугищали гьикъичӀого вачӀуна. Гьев гьоболасул, я дир диналъул вац, мун гӀодун хӀелхӀеданиги, гӀергӀедун гьарданиги дуда гурхӀулареб ракӀ буго, яги гьесда хӀал кӀоларо гьеб дуде бугебщинаб хӀажат дур къваригӀел тӀубазегӀан нахъбахъун тезе. Гьединго гьес сайигъат-саламги ришватги къабулги гьабуларо. Щайгурелъул дуниялда бугебщинаб бечелъиги боцӀи-малги гьесие щибго къимат гьечӀеб жо буго. Ва гьеб бечелъиялдаги кӀоларо гьев жиндирго къваригӀел тӀубачӀого нахъе витӀизе. Гьесие къваригӀарав чи вуго гӀицӀго мун. Мун гурев тӀокӀаб щибго къваригӀун гьечӀо гьесие. Гьесие дур цо лага яги бащалъи къваригӀун гьечӀо. ТӀубанго дур камилаб черх къваригӀун буго. Гьесие мун пана гьавизеги, дур хӀукму лъугӀизабизеги къваригӀун буго. Гьесие дур рухӀ босизеги, мун гьалак гьавизеги ва дур черх квезабизеги къваригӀун буго. Гьев гьобол ккола Малакул Мавт, ай ГӀизраил малаик. ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «Дуца абе, я МухӀаммад, нуж хвезарула, нужер рухӀал росе вакил гьавун тарав Малакул Мавтас», – абун. Гьединго абулеб буго: «Нужер цояв къадаралдеги щун, гьесде тӀаде хвел щварабго, гьев дир вакилзабаз хвезе гьавула ва гьеб рухӀ цӀуниялъулъ, ай щиб даражаялда цӀунилебали, гьел Аллагьасул амруялдасан гъапуллъун кӀвар гьечӀого рукӀунаро», – абун. Я дир вокьулев диналъул вац, дуда лъаларищ Малакул Мавт вачӀин щаклъи гьечӀеб амру букӀин? Дуда лъаларищ киян гӀемер сонал дуца раниги, ахиркъадги гьев духъе вачӀуневлъи? Дуда лъаларищ гьаб дуниялияб рокъор нилъ киналго ахираталде сапаралъ унел чагӀи рукӀинги, нилъер сапар лъугӀулеб букӀинги? Дуда лъалеб гьечӀищ гӀумруялъул заманги лъугӀун, гьеб чӀезехъин букӀин? Дуда лъалеб гьечӀищ гӀумруялъул гьокоялъ ахирисеб нухъ нахъа толеб букӀин? Цо лъикӀав валияв чиясда, хварасда хадур гӀодулел гӀадамазул гьаракь рагӀидал, гьес абуна: «Дун гӀажаиблъизавулев вуго, сапаралда ругел гӀадамал, сапарги нахъа тун, жиндиго рокъове щварав чиясда хадур гӀодиялъ», – абун. Я дир вац, мун сапаралъ къватӀив ваккун хадуса, сапарги лъугӀула, дуй ахир щола, щун тӀаде балагьгун холеб мехалда, дуца щиб абилеб, мун кин кӀалъалев? Дуца щиб абилеб, мун мусрабазулъ щулаго молода вухьун унелъул, унеб гӀургӀан хехго мун ваччулезда? Дуца щиб абилеб, мун хабалъедал, тӀаде ракьги хъван гьел нахъе унелъул? Дуца щиб абилеб, тӀад къоноги чӀван, къанида тӀад гьез хӀарщ речӀчӀулеб мехалъ, духъе рачӀун ругел Мункар-Накирас суалал гьикъидал, жаваб кин кьелеб? Кьураб дур жавабал ритӀун ккечӀони, киндай мун вукӀина гьеб лахӀтуялъул? Я дир вокьулев диналъул вац, дуца мунго цӀунизе тӀалаб гьабе. Мунго Аллагьас гьаб тӀадехун рехсарал хириял Къуръаналъул аятазда гӀадин вукӀине гурин гъапулго, гьурмалги, мугъалги, маххул хӀосаз рухулаго, малаикзабаз рухӀ баккулелъул гьен кинандай гьел рукӀине абун буго. Яги Аллагьасде ширк гьабулел, жидерго чурхдузда зулму гьабулездасанги вукӀине гуринха мун. Гьезул хӀакъалъулъги абулеб буго хирияб Къуръаналда гьадинаб магӀнаялда: «Гьединал гьел гӀадамалги, Аллагьасе ширкги ккун, жидеца чурхдуда зулму гьабурал малаикзабаз жидер рухӀ босулелъул мутӀигӀлъун ва хӀеренлъун жидецаги абулел: „Нижеца квешал гӀамалал гьарулел рукӀинчӀо“, ва жидеда малаикзабазги абулел: „Нужеца квешабщинаб гьабулеб букӀана, ва Аллагь нужеца гьабулебщинаб лъалев вуго. Нуж даимго жужахӀалъуре лъугьа, ва гьеб буго чӀухӀаралщинал руссунебги талихӀ къосараз гӀумру гьабулебги бакӀ», – абун. Я дир вац, дуда лъаларищ, духъе гьев ахирисев гьобол вачӀун хадуса дур гӀумру лъугӀулеблъи? Дуда лъаларищ, духъе гьев вачӀун хадуса лъикӀаб гӀамал гьабизе тӀокӀаб дур рес кколареблъи? Дуда лъаларищ, Гьев духъе вачӀун хадуса, дур гӀамалал кварал кагътал сукӀун нахъе лъолеблъи. Дуда лъаларищ, гьев духъе вачӀун хадуса, дуда цогӀаги лъикӀлъи гьабизе кӀоларелъи? Дуда лъаларищ, гьев духъе вачӀун хадуса, цо-кӀиго ракагӀаталъул суннатаб какцин базе дуда кӀоларелъи? Дуда лъаларищ, гьев духъе вачӀун хадуса, дуда Къуръаналдасан цо аят гӀаги цӀализе кӀолареблъи? Дуда лъаларищ, гьев духъе вачӀун хадуса, дуда цо нухалъ гӀаги «Аллагьу акбар», яги «СубхӀаналлагь», яги «АлхӀамдулиллагь», яги «Астагъфируллагь» абун абизе, яги аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам, цониги салават битӀизе кӀолареблъи? Дуда лъаларищ, гьев духъе вачӀун хадуса, дуда хӀеж яги гӀумра гьабизе кӀолареблъи? Дуда лъаларищ, гьев духъе вачӀун хадуса, дуда гӀагарасе яги мадугьаласе гьитӀинаб бугониги лъикӀлъи гьабизе кӀолареблъи? ГӀамал гьабулеб заманги ун, гьеб мехалъ байбихьула гьабуралъухъ жаза хъвалеб заман. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: гьезул цоясде тӀаде хвелги щун, гьесда алжаналъуб яги жужахӀалъуб живго вукӀунеб бакӀ бихьидал, гьес абизе буго: «Я БетӀергьан, дун дуниялде тӀадвуссун виччай, дир гӀадада араб гӀумруялъул бакӀалда дуда иманги лъун, лъикӀаб гӀамал гьабизе буго жинца», – абун. ХӀакълъунго гьезие тӀадруссин гьечӀо. Гьеб буго гьес жиндицаго абулеб рагӀи, ва къиямасеб къо щвезегӀан гьезда цебе буго гьел тӀадруссине риччалареб пардав. Гьанжеги, хирияв диналъул вац, нилъ тӀадруссун бицинин, щиб хӀадурлъи лъикӀа нилъеца гьабун бугеб гьев ахирисев гьоболасул дандчӀвай гьабиялде. Гьев дандчӀван хадуса хабалъ рукӀунел захӀмалъаби тӀаде щвелалде кинаб хӀадурлъи дуца гьабун бугеб? Щибха дуца хӀадурун бугеб къиямасеб къоялдеги, гьениб букӀунеб хӀисаб-суалалдеги, сират-мизаналдеги ва щиб хӀадурун бугеб ТӀадегӀанав Аллагьасда, дур БетӀергьанасда цеве чӀун бицине? Хатимул Асамияс бицун буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьадин абуни: «Нужер цониги чи гьечӀо, жив гьоркьоб пардавги гьечӀого Аллагьасда цевеги чӀун, жинда Аллагь кӀалъалев гурев. Гьев кваранидехун балагьидал яги квегӀидехун балагьидал, гьесда жинцаго гьабураб гӀамал гурони бихьуларо, ва цевехун балагьидал, гьумералда цебеги цӀа гурони бихьуларо. Ну чамасда кӀибичӀулелъулгицин ва лъикӀаб рагӀи бицунелъулгицин гьеб цӀедаса хӀинкъаян», – абун. Хирияв диналъул вац, хасго гьал тӀаде щварал хириял моцӀаз, хириял къояз, сардаз гьелдаса пайдаги босун, гьелда жаниб цӀикӀкӀунеб Аллагьасул рахӀматалде хьулги лъун, нилъеца хӀаракат бахъизе ккола нилъерго ккарал мунагьал чури тӀалаб гьабизе. КӀванагӀан гьанжеялсаниги лъикӀаб гӀамал цӀикӀкӀинабизе. КӀванагӀан Аллагьасе гьабулеб гӀибадат бацӀцӀадго Аллагь разияб хӀалалда гьабизе. Гьединлъидал щибаб къоялъул минут букӀа, сагӀат букӀа, гьоркьоб биччачӀого, Аллагь рехсоял рукӀа, лъикӀаб гӀамал гьабуял рукӀа, сверухъ ругезе, агьлу-хъизаналъе, гӀагарлъиялъе, киназего лъикӀлъи гьабулеллъун рукӀа. Гьеб кинабго нужеда батизе буго тӀокӀаб батӀияб бакӀалдаса кумек щолареб бищун захӀматаб къиямасеб къоялда. Биччанте Аллагьас дунги нужги гьаризе гьеб разиялдасан. Биччанте гьеб къоялъги Аллагьасул рахӀмат нилъеда аскӀосан камичӀогон хутӀизе. Нилъеца арал передачабадаги бицун букӀана, нилъехъа, нилъеда лъан лъачӀун кколел черхалъул мунагьазул, хасго нилъер лугбуца гьарулел мунагьазул. Гьел киназулго цӀех-рех букӀине буго нилъедаса. Гьединлъидал гьел лъазеги ккола, гьездаса цӀунизеги ккола. Гьединлъидал жакъаги дица гьезда тӀасан рицинин нилъер мацӀалъулги кверазулги кколел мунагьазул. Гьеб букӀана «Исламский вестник» газеталъул бетӀерав редактор ва учредитель МухӀаммад ХӀамзатовасул программаялъул цо бутӀа. СагӀат 10-ялда тӀубанго гьеб нужеда рагӀила «Исламалъул калам» программаялда.